Dostlar, пойдемте. Сегодня мы находимся в Крымско-Татарском театре. Здесь с минуты на минуту будет шоу-концерт «Bir millet, bir yürek». Чем он классный? 3D-стены. На каждую песню поставлен клип. Сегодня мы вместе с вами будем танцевать, петь. А это самое главное. Ну что, мы готовы? Начинаем. Hoş keldiñiz! Bugün siz sadece seyirci degil de, temaşanıñ bir parçası olasız. Şekerlenmiş dile beñzer. Haydi oynayıq, oynayıq, oynayıq. Selâm söyle, aman anam degirmenici. В концерте «Bir millet, bir yürek» вы сможете увидеть новые прочтения старых песен. Bağlama. Kemançeniñ telleri. Bugünki kontsertimiz bam-başqa formatta keçecek. Rejissörımız Nariman Ametov kontsertimizge yañı nefes qoştı. Bir millet, bir yürek kontsertinde bugün, kerçek aytsam, er bir çıqış parlaq sanalaştırmalar ile belgilendi. Sanki bir şou kibi er bir çıqışnı bekleysiñ, lâkin teatr orkestri meni bugün ayrette qaldırdı. Очень понравился живое сопровождение оркестра, театральная постановка подтанцовки, просто отдельное восхищение этим. Концерт был замечательный, мне очень понравились номера с Арсеном Исамединовым и Асаном Беляловым. Музыкальное сопровождение просто на высшем уровне, музыка, свет, танцы, все так гармонично, прям в восторге.